Saludos, aquí nos encontramos en A la Orden Discount en el área de cocina de la marca Haier. Aquí le presento esta nevera French Door marca Haier de capacidad interior de 15 pies cúbicos, 28 pulgadas de ancho, doble puerta, tiene luces LED, parrillas en cristal, gaveta para almacenaje ya sea de vegetales, carnes o frutas. Posee en cada una de las puertas canastas para almacenaje. Esta nevera tiene un compresor con tecnología inverter y contiene sus controles en el exterior para un fácil acceso. También posee el freezer en la parte inferior de la nevera con canastas en plástico para un mejor almacenaje de la comida. Este producto lo puedes conseguir aquí en A la Orden Discount.